Күкрәп кояш калка, уяналар авыл балалар. Үз телемдә һеҙҙе сәләмләйем, хәйерле көн һеҙгә, балалар. Һаумыһығыҙ, уҡыусылар, тағы ла бер тапҡыр. Әйҙәгеҙ, бер-беребеҙгә ҡарап йылмайыштыҡ. Миңә ҡарап йылмайҙы. Бер-беребеҙгә сәләмәтлек теләп, ихлас йылмайыу бүләк итеп, дәресебеҙҙе башлап ебәрәйек. Минең исемем Зилә Роберт ҡыҙы. Мин Оло Тоғаҡ башҡорт гимназияһының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булам. Хәҙер һеҙҙең иғтибарығыҙға бер шиғыр тәҡдим итәм. Һеҙ шул шиғырҙы тыңлағыҙ һәм уйлап ултырығыҙ. Был шиғырҙа әсәнең балаһына ҡарата ниндәй тойғолары, ниндәй кисерештәре күренә икән? Шиғырҙың авторы Фәниә Чанышева тигән апай. Тыңлағыҙ. Бар хәстәрем, бар хистәрем бала өсөн. Хеҙмәтем дә, хөрмәтем дә бала өсөн. Үкенеүҙәр, үтенеүҙәр бала өсөн. Йоҡоһоҙ төн, тынғыһыҙ көн бала өсөн. Утҡа-һыуға уҡталыуым бала өсөн. Сығыр юлдан туҡталыуым бала өсөн. Таңдан әүәл ҡайнар аш та бала өсөн. Тәгәрәгән ҡайнар йәш тә бала өсөн. Иртә-кисем, йөрәк хисем бала өсөн. Барлыҡ эшем, барлыҡ көсөм бала өсөн. Янам, түҙәм, көйәм, һүнәм бала өсөн. Ғорур башты түбән эйәм бала өсөн. Төндәр тыуһа, иртә көтәм бала өсөн. Күңелемдә йырҙар йөрөтәм бала өсөн. Матур шиғыр ине. Ҡарағыҙ әле, был шиғырҙа әсәнең балаһына ҡарата ниндәй тойғоларын белергә була? Балаһын ныҡ ярата. Ҡысҡырыбыраҡ әйҙәгеҙ, ишетәм. Балаһын ныҡ ярата. Дөрөҫ, Рәфил, тағы? Балаһы өсөн йәшәй. Балаһы өсөн йәшәй, Илназ, тағы? Изгелек. Изгелек, әйе, әсәнең изге күңелен күрәбеҙ. Бына шул шиғырға әйҙәгеҙ исем ҡушып ҡарайыҡ әле. Ниндәй исем ҡушыр инек шул шиғырға? Әсә һәм бала, тағы? Бала өсөн ти Таңсулпан, тағы? Әсәнең бәхете. Әсәнең бәхете, бына ниндәй матур исем ҡушаһығыҙ. Дөрөҫ. Һәр бер һеҙ ҡушҡан һәр бер исем ул дөрөҫ тип әйтергә була. Ысынлап та, был бала әсәнең бәхете, әсә һәм бала тип әйтергә була. Ә Фәниә Чанышева был шиғырға бала өсөн тип исем ҡушҡан. Бала өсөн тип исем ҡушҡан. Әсәйҙәр һәм балалар тураһында рәссамдар ҙа яҙған, шағирҙар ҙа яҙған, яҙыусылар ҙа яҙған бит инде. Һеҙ балалар, әсә һәм бала темаһына тағы ниндәй әҫәрҙәр беләһегеҙ? Әсә һәм бала. Әсә һәм бала. Авторы кем әле ул? Талха Ғиниәтуллин. Эйе, дөрөҫ. Үткән дәрестә һеҙ уҡыған Әсә һәм бала әҫәре бар Талха Ғиниәтуллинның. Бөтә әҫәрҙәр араһында был әҫәрҙе һеҙ яңыраҡ ҡына үттегеҙ үткән дәрестә. Бына беҙ бөгөн хикәйә буйынса эшләйәсәкбеҙ. Эш башлары алдынан әйтеп кенә китәм, беҙ төркөмдәргә ултырҙығыҙ бит инде, төркөмдәр менән эшләйәсәкбеҙ. Ҡайһы саҡта инде бергәләп тә эшләп алырбыҙ. Төркөмдәр эсендә эш эшләгәндә һөйләшергә мөмкин, яҙырға мөмкин һәм әүҙем булырға һеҙгә. Илназ әйтә, кеше бала өсөн йәшәргә тейеш ти. Тағы ниндәй яуаптар бар? Ҡыуаныс, шатлыҡ кисереп йәшәргә тейеш ти, Хәмзәт әйтә. Ҡысҡырыбыраҡ әйтегеҙ. Мөхәббәт. Мөхәббәт өсөн йәшәргә тейеш ти, исемеңде күрмәйем, Резеда әйтә. Мөхәббәт өсөн. Бик матур яуаптар. Ысынлап та, кеше был тормошта, һәр бер кеше үҙенең йәшәү мәғәнәһен табырға һәм белергә тейеш. Бына беҙҙең дәрестең темаһына тура килгәндә, Илназның яуабы яҡыныраҡ булды, ғаилә тигән яуап бит инде, әйе. Бала, йәшәү мәғәнәһе бала тип әйтә Илназ. Ысынлап та, кешегә иң яҡын кеше был донъяла кем әле ул? Бала тағы. Ә балаға иң яҡыны кем? Әсәй. Ә ни өсөн әсәй иң яҡын кеше ул? Тыуып, әйе, беҙҙе донъяға яралтҡан. Ҡараған. Беҙҙе ярата, Эвелина әйтә тағы, беҙҙе ҡарай, тәрбиәләй тигән, беҙҙе ҡарай, беҙҙе үҙенә. Әсә һәм бала әҫәрен яңынан иҫебеҙгә төшөрөп үтәйек әле. Артабан һөйләшеүҙе дауам итербеҙ. Беренсе төркөм. Һеҙ икенсе төркөм булып тораһығыҙ. Был төркөмгә эш. Һеҙгә хикәйәнең планын бутап биргән. Бына бында хикәйәнең планы. Күрәһегеҙме? Шуны ҡарайһығыҙ, хикәйәнең планын дөрөҫ итеп яҙырға тейешһегеҙ. دۆلەت ئېتىپ قالدۇرغا تېگىشلىك. ھەم پىلاننى دۆلەتلەر يازغاندا، ئاشۇ ئېتاپلارنى ئىككىگە چۈشۈرۈپ، ھەر بىر پىلاننىڭ ئۆلۈشىنى نېمە تۇرۇقتا قويۇپ بارغانىنى قىسقىسا ئىككىگە چۈشۈرۈپ كېتىلگەن تېگىشلىك. ئاڭلىشىلدىمۇ؟ مەسىلەن، غەزىز ئاغاينىڭ گوسپىتالدا ياتىۋاتقان، ئۇندا نېمە ۋەقە بولۇۋاتقىنى. ھەدەپ بەكلىدىڭ بىلەن تالقا بىنياد قولىدا بىيوگرافىيەنى ئىككىگە چۈشۈرۈپ ئالىدۇ. سىزنىڭ قىزىل ھەم يەشىل كارتوچكىلىرىڭىز بار. كۆرەلىمىز؟ ھەم بىلەلمەيدىكەن دېگەن فاكت دېگەن ئويۇندا ئەينى. ئەگەر مەن سىزگە ھازىر فاكت ئېيتسام، تالقا بىنياد قولىنىڭ بىيوگرافىيە بويىچە. ئەگەر ئۇ فاكت دۇرۇس بولسا، سىز يەشىل كارتوچكىنى كۆتۈرەلىگەن. ئەگەردە فاكت دۇرۇس تۈگۈل ئىكەن، دەل بىرىنچىسى بىزنىڭ فاكتلارنىڭ بىر-بىرى ئارقىلىق ئۇيۇغۇ. ئۇندا نېمە قىلىنىدۇ بۇ؟ ئاشۇ پىلان ئۆلۈشىدە. يەنە سوئالغا قايتا. نېمە قىلىۋ؟ تاغى. قارت كىشىلەر. ئۇ يالغۇز ئۇلارنى بىلگەن بولامدۇ؟ ئاۋۇلداق كىشىلەر بىلگەن. ئاۋۇل بىلىكى پۈتۈنلەي بىر-بىرىنى بىلىدۇ. دۇرۇس. ئۇ ئۇلارنى بىلە ھەم ئۇغا شۇنى ھەل قىلغان. ئۇ بىلىكى ساقتان بىلگەن كىشىلەر ۋاپات بولاي. ئۇ قايتقان ھايىن زىيارەتتە قەبرىلەر ئارتاغىلا بارا. بۇنى دۇرۇس. ئىككىنچىسى ئېتاپتى سىز ساقىيە ئاپايدىن بىردىنبىر ئۇلى دېگەن ئۈلۈشنى ئالغان. ئۇندا نېمە تۇرۇپ دەيدىغان؟ ئۇلى قايتا ئىشتىن. قايتا ئىشلەيدۇ. ئۇ سىبىردە. سافىيە ئاپاي، ئۇندا كۆپرەك سافىيە ئاپاي تۇرۇڭدا بولغان. نېمە ئىشلەيدۇ؟ كۆكتە تېرەيدۇ. ئەسەردە ئوقۇغاندا ئويلارغا مۇمكىن، ئۇ بىر بوشقا كېتىپمۇ شۇندا ھالاك بولغانمىكەن دەيدۇ. ئىسنىندا قايدا بولايدۇ؟ ياڭى. سىبىردە. سىبىردە. سىبىردە تېرەيدۇ، ئۇدۇن ئاقساي ئىشلەرگە سىڭىپ كەتكەن دەيدىلەر ئۇنى ئەسەردە. يە، سافىيە ئاپاينىڭ ئۇلى تۇرۇقىدا، بىردىنبىر ئۇلى تۇرۇقىدا ئەسەردە نېمە مەلۇمات بېرىلگەن؟ تۇغۇشتا ئۇ قاتناشمىغان، تۇغۇشتا مۇڭ تۇغقان. تۇغۇشتا مۇڭ تۇغقان. سىبىردە ئىشلەپ قايتقاچ، ئاقساھەر بىلەن ماختىنىپ يۈرگەن، ئىشلەپ باشلىغان. ئاداق ئاقساھەر ئۆتكەچ، ئەسەھەرنىڭ پېنسىيە ھەم كۆتۈرە باشلىغان. ئۇ ئاۋۇلغا ھېچ قايتقان؟ يوق. يوق. ھېچ قايتقان. ئىككىنچى تۈركۈم بىزگە ياردەم ئېتەمدى، ئىلياس. ماڭا ئاۋۇلغا قايتا بىر تاپقۇر 5-6 يىلغا. 5-6 يىلغا بىر تاپقۇر قايتاتتى. ئىلياس دۇرۇس ئېيتتى. ھېدۇر ماڭا كېلىشەيلى. بىزنىڭ ئاۋۇلدا قوبۇل تەۋە دۇرۇس. ئۇ 5-6 يىلغا بىر تاپقۇر قايتىپ كېتە. ھېن ئۈچىنچىسى ئېتىپ، ئەسەيدىن تاتلىق خىياللار بىلەن ياشاۋ دېگەن تېگىت، ھەم تۆتىنچىسى بەلەگە تارۇ دەپ يازغان. مەن سىزگە ھازىر دۇرۇس پىلاندا كۆرسەتتىم. ئەسەيدىن قەدىر ھۆرمەتنى نەچچە ياشتا كۆرسىتە باشلارغا مۇمكىن؟ قىسقىرىپ جاۋاب بېرىڭ. ھە؟ بالا ساقتان تېرەك بىلەكتە تاغ. ئەسەيدىن قەدىر ھۆرمەت كۆرسىتىشنى نەچچە ياشتىن باشلارغا كېرەك ئىشتى؟ 5 ياشتىن بېرى، ئەيە. نېچە پۇل ئالغان قەدىر ھۆرمەت كۆرسىتىپ؟ ئوقۇرغا دەيمەن. تاغى؟ تاغى؟ مال قارا. تاغى؟ ئۆيدە بولۇشقا. ياردەم كېرەك تاغى. يالغۇز يەللىمەسكە، ۋاقتىدا شالتىراتىپ تۇرۇشقا كېرەك، ھۆرمەت ئېتىشكە كېرەك، شۇلاي. ياراي. بۇنا ئىسىملاردا بىزنىڭ ئەسەيلىرىمىز بىزنىڭ ئەڭ ياقىن كىشىلەرىمىز. ئۇلارنىڭ قەدرىنى بىلەي، ئۇلارنى ھۆرمەت ئېتەي. بۈگۈنكى دەرستە مېنىڭ سىزنىڭ ئىشلىگىنىڭىز بەك ئوخشىغان خەلىمىزنى ياتسا قىلار ئىكەنسەن. ھەم ئۆيدىكىدىن باھالاۋ بېتىنى يازىڭىز، ئىسىملىرىڭىزنى يازىڭىز ھەم قالدۇرىڭىز. ئىلناز، قىيۇ پىكىرلىرىڭ ئۈچۈن مېڭە بېشلىق قويام. تاڭسۇلتان، دۇرۇس فاكتلار بىلەن ئىشلەپ بەرگىنىڭ ئۈچۈن مېڭە بېشلىق. رەستۈگە، قىيۇ پىكىرلىرى ئۈچۈن بېشلىق. كامىلە، رەفىق، دىنارا، بىز ئەسەرنىڭ ھېكمەتلىكىنى بەك ياخشى بىلەلىگەن ئىكەن، يەنە بېشلىق.